President. Mir si frou, datt häuslech Gewalt hei thematiséiert gëtt. Ech hunn a menger Praxis als Affekot 28 Joer laang Männer, Fraen an Transsexueller vertrueden, déi Affer gi si vu physescher an och vu psychescher, dat ass ugeklongen, Gewalt. Dat ass eng traureg Realitéit an dogéint muss gekämpft ginn. Ganz richteg huet den Här Angel drop verwisen, datt déi Budapester Konventioun och vu Victims am Allgemenge schwätzt. Trotzdem hu mer hei am Titel Violence à l'égard des femmes. Wien exklusiv vu Gewalt géint Frae schwätzt, niéiert implizit d'Realitéit vu Gewalt géint Männer, egal ob se homosexuell, heterosexuell oder transsexuell sinn, a violéiert domadde schonn am Usaz de Gläichheetsprinzip tëscht Mann a Fra, dee mer alleguerten heibannen net a Fro stellen. Dat alleng giff duergoe fir dësen Text ofzeleenen. Den Titel. Vill méi Suerge mécht eis awer den Artikel 454 vum Code pénal, dee g'ännert gëtt duerch dëst Gesetz a wou eng Notion d'identité du genre agefouert gëtt, soi-disant fir besser kënnen ze kämpfe géint inégalités de sexe et les violences fondées sur le genre, notamment dues aux stéréotypes du genre. Ech froe mech heiansdo firwat datt mer Avisë froen, wa mer déi Avisen duerno net suivéieren. Kee Geréngere wéi eis Cour supérieure de justice huet an dësem Kontext Bedenken ugemellt a gesot, vue datt mer keng Definitioun hunn en droit positif luxembourgeois vun der Notion de genre, kéim et zu Problemer vun Interpretatioun. Or, an engem strofrechtlechen Text däerf et déi Problemer net scho ginn am Gesetzestext selwer. D'Cour supérieure de justice seet, Rappelons que le droit pénal est un droit d'interprétation stricte et ne se prête pas à des interprétations extensives. Dat ass e Grond, fir dës Gesetz ofzelehnen. Mee och déi Theorie vum Genre als sollech geet vill ze wäit. Hei gëtt ganz einfach déi biologesch Realitéit vun der Existenz vun zwee Geschlechter niéiert. Mann oder Fra wier eng reng soziologescht, rengt soziologescht Konstrukt. Dat gesi mir net esou. Ouni Rechter vun Transsexuellen ze niéieren, déi genau dee selwecht Gläichstellungsprinzip kënnen invoquéieren wéi e biologesche Mann oder eng biologesch Fra. Mee eng schwanger Fra ass fir déi Ideologie vum Genre eng schwanger Persoun, och wann nëmme Frae kënne Kanner kréien. Ouni d'Realitéit vun der Transsexualitéit ze niéieren, nach eng Kéier, well dat gëtt et, och wann et rar ass, ass et awer absurd ze mengen, et kéint een onendlech vill Geschlechter kreéieren an et kéint een nach Lust und Laune soen, zu wat fir enger een elo giff wielen. Lo kann een natierlech soen, mir wäiss heterosexuell Männer wiere Schold un all Ongerechtegkeet. Et kann een awer och soen, datt dee Gender-Gaga Blödsinn ass. Esou vill Toleranz muss sinn. Mir als adr halen dee Gender-Gaga fir Blödsinn an duerfir leene mer dësen Text of.